Ta sjun Salmo 73, sk'op Dios ta tseltal versión, tseltal Oxchojktenejapa, yutsil yo'tan Dios o la gracia de Dios. Te ta español jich ya yal el destino de los malos, o te banti la ya xbajtik te mach'atik chopolik. Jich ya yal te sjun Diose. Mero lek yo'tan ta stojol Israel te Diose, ja' lek yo'tan ta stojolik te mach'atik pokbil yo'tanike. Teb xanix ma ba yalon ya'iyel, jteb xanix ma ba bilts'uj te kakane. Melel xti'ton jajchel ko'tan yu'un te lakil te xkechkon ta smajel sbilukik te mach'atik toybaetik sok te mach'atik amen yo'tanike. Melel ma xtal ta yo'tan stukelik teme ya xlajik. Melel buen lek ayik, ma'yuk xchamel stukelik. Ma ba ya yojbeyik swokolil te bila ya yak' wokol ta stojol te ants winiketike. Sok ni ayuk bitik tulan k'oem ta swentaik te ya x-ak'bot swokolik yu'une, jich te bit'il te yantike. Jich yu'un ja' yu'anejik te toyba-o'tanil sok ja' sk'u'inejik te uts'inwanej, mero jujp'enik, jchajp nax sitik yu'un sjujp'elik, mero bayal te bila amen snopoj te yo'tanike, ay labanwanej, ay toyba-o'tanil, sok ma xk'exawik, jich ya xchajpan sbaik yu'un spasel te bila amen sok swenta uts'inwanej. Amen bila ya yalik ta stojol ch'ulchan sok stoybailik ya xbeenik ta lum k'inal. Ja' yu'un te ants winiketik lek sk'oplalik yu'unik. Ta sk'opik ma'yuk bila amen ay ta stojolik. Ya sjojk'oik yu'un bal ma sna' te Diose, yu'un bal ma sna', yu'un bal ya sna'bey swentail te mach'a mero toyole, xiik. Yu'un bal ma sna' te Diose, yu'un bal ya sna'bey swentail te mach'a mero toyole, xiik. Ilawiltik te mach'atik amen yo'tanike, ta spisil yutsil yo'tanik, ya yak' smajuk te sk'ulejalike. Tojol nax te pokbil ko'tan sok jk'ab te ma ba ya jpas muliletik ae. Melel spisil ora ya kich' majel sok ya kich' castigo ta jujun sakubel k'inal. Tojol nax te pokbil ko'tan sok jk'ab te ma ba ya jpas muliletik ae. Melel spisil ora ya kich' majel sok ya kich' castigo ta jujun sakubel k'inal. Pero te jichuk la jnop ta ko'tan te bit'il yo'tanik stukelike. La jlo'lay te alnich'anetik awu'un te jichuke. La jnopilay ta ko'tan, pero ma ba ju' ku'un sna'el. Ja' to te k'alal ochon bael ta templo yu'un te Diose, k'ot ta ko'tan te banti ya xk'otik ta lajel yu'une. La awak'ix ta yawil te binti ya xju', ya xjaxp'uj yakanik. La awak'ix ta yawil te banti ya xju', ya xjaxp'uj yakanik, sok ya akot p'in bael ta woklajel, ta ora nax te lajem ya xjilik, ta ora nax me lajem ya xjilik. Ya me xlajinotik yu'un te xiwele, te ja'at Kajwal, te bi ora ya xjajchat, jich bit'il mach'a ya xjajch ta wayel, Ya me awilaybey te bila ma smeleliluk skuyoj sbaik ae. Mero bayal bitik pich'il ko'tan yu'un. Mero bayal bitik pich'il ko'tan yu'un. Ay bila la sjulbon la ka'iy te ko'tane. Skaj te ma'yuk sp'ijil ko'tan ta snopel ta lek. Jich ma ba la jna'bey swentail. Jichon ta atojol te bit'il cham bala me. Manchuk me jich ayon, pero spisil ora joinejat, la atsakon ta swa'el ak'ab, la atojteson ta swenta ak'op, ta slajibal ya awik'on ta atojol sok awutsilal. Mach'a ay ku'un ta ch'ulchan, ja'at nax atukel. Te k'alal ja'at joinejatix ae, ma'yuk bi ya jk'anix ta balumilal. Te jbak'etal sok te ko'tan ya xlaj, pero ja' kip stukel te Diose, sok ja' kawil sbajtel k'inal. Te mach'atik ya xk'ubik ta atojol, ya me xlajik, ya me alajin te mach'atik ma junuk yo'tanik ta atojole. Pero te jo'on ya me xnoptsajon ta stojol Dios, melel ja' mero lek ta ko'tan. Ja'at Kajwal te Diosat ku'une, ja'at anjibalat ku'un, ya me jpuk ta alel spisil te bitik apasoje. Ja' to xan ta yan vuelta, Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.